Ta neli pini labangso aphrangsi labangso channel kelangbom akorte lapen jirpo aphan, latum aphan neli arong pen ning angsam pen kardom pajirlo. Lapen first time labangso channel subscribe kala akorte lapen jirpo aphan, latum aphan neli chiningrilo, labangso channel subscribe tha. Karbi Anglong lapen Meghalaya angbong kachaklo pon aphong aphong dopiklo. Ahut pen ke border issue dokok lapen first time political lasonsi, political amen pen highway lasonsi, Karbi Anglong arlo ladak Umlongpher along kachaklo dokok pitik. Ke isi akenangsot ke kachevai pen ke kenangsot alam alam kasi. Kachevai pen ke. Lapen kavit ilitum nangkelonai, lapen kopisi labangso non Umlongpher along keplang bom ma, lapen kedamtang aningkan an pen non labangso Umlongpher along kopisi keplang bom ma, kopi koson ma, labangso kethai nelitum ladak pen video le nangkelonai. Tumi dik isi pen kecheng, patumi dik ladak Umlongpher area along. Jitu niki kahuri sai, kahuman sai lahai abang ke ladak Karbi Anglong pen le keklang kali. Labang ke Meghalaya atumsi vang pensi, latumsi nangkahuri nangkahuman ason mandetlo, kadokave ta thekdaklo, labangso alam abang ke nelitum ladak kedo arat atum an abang ta lason klembom pulote nelitum ning samse. Lapotsi, non neli kipuji abang ke lahelo. Karbi Anglong jitu law and order nangke-maintain dunde pute tumi tumi dik ason abang ke latum jongsi, prohakon atum jongsi ave pulote nelitum det abang ke ladak avi aphi kejang jang ring dolo. Seta alanglitum nangkerai dun nangkekom dun pen ajoine si nelitum kadokave public abang ke ingsamrilo. Lapen Meghalaya asor ta chini nangji je ladak abang ke dak kedo a-Khasi atum, Nongtung Karbang atum pen Karbi ke haman tuner di pen kacharbo chekchek ave. Lapen ladak Gorkha atum ladak kedo-an arat atum setame ladak Karbi atum kopima kipu aling si Gorkha atum ta nangkroidun. Lapen non damtang an ke inutbak a-leader ta Nepali a-leader ba ka Gorkha atum a-leader si netum ateng nangji pu chepethekdet ason theklongle. Lapen ke Khasi atum amat ta dak kedo indigenous mate aban atum, latum abang ke mesen nangji choksen nangji pulok si kamatha latum, thangnat latum aphan akoi pimui. Seta bahera pen mate Shillong in pen latum vangpo, Meghalaya pen vangpo, latum aphan jek uthaipo, latum aphan chongthoipo, lasi ladak amekar tu titi. La non jong ame kekar abang alam ta kecheng kejut neli nangthanpo lapu helo. Hala, alangtum amonit osomar banghini. Kemesa koso kali la nelitum chini pakka. Alangtum hor kejun lapen ke kaita ingtang oi bang aphan lam keno kethak atum. Latum aphan an police pu akam lo pulo tangte lasi chitorko ahut halaso ahut, Meghalaya CRP atum kadokave, kene ISP atum kevang ahut ta. Alam pen abang ke neli haidet. Neli pulo lo police akam ke lake. Na police akam lo lake. La na ta kechok ketheng ke ladak rong kamburan ta bisar lo. Dak ta piun lo. Pi apot alangtum la-an vang nangji. Pi apotlo gate kachepri nangji. Pi apotlo la-an nangtum hukum kethu nangji. Pu alam le. Lasi lason nangpulo tangte Karbi Anglong arlo jongsi alangtum ason nangklempo pulote Karbi arat lapen ladak kedo Gorkha lapen dak kedo Khasi atum ta lang tingting pusi nelitum abang ke la tumi tumi dik ta monit kachingrum. Jongsi alangtum jongsi nangpepho pulo tangte nelitum abang ta bidi aling mata klem nangkokpo. Lasi law and order atum aphan chiningrilo nang. Lale video ington pon na. Kano alangli kaningje, alangliphan tame choro parpik nangji, athe pini ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum tame Umlongpher alam chinine la, Umlongpher along kopi pima keplang hai alam chinine. Tame pini arni alanglitum aphan klardak alanglitum aphan paklanglo, kosonsi labangso Umlongpher Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along Karbi atum kedo damlong poma, laso aputhak tame ilitum aphan thanponlo. Alangli labangso along paklang aleng te ateng ke alangli klardak pensi paklanglo, halabangso ahut Karbi Anglong atum District Council kesengcheng ahut pen Semson Sing Ingti akai ahut pen alam si alangli paklanglo. Lapen first tame alangli lahai aputhak tame non puthak alangli ning dolang. Lapen alangli paklanglo je alangli along labangso documents do, labangso border issue documents do, border issue aputhak alangli along documents do. Lasi labangso aputhak ilitum ringbon pekar nangji, ringbon pekar aputhak ilitum non kethe kere atum si labangso along hemphu dun nangpo. Lapen apar ke momo tame labangso border issue tame kacharvo chengchek kepavedetji aphan labangso ahormu ilitum along labangso documents atum ringbon pipik nangji. Alangliphan choro parpiklo pini arni labangso ilitum Karbi Anglong arat atum aphan, ilitum aphan thanpon peklarsi kachinine lang atum aphan chepachini longlo. Non neli ning thelo labangso video kelang akorte lapen jadon tame nanglitum Umlongpher alam aputhak ke latum kadokave ta chipi kalo pusi ning thelo. Lapen Umlongpher ke lake nanglitum chinilo, ilitum Karbi Anglong si do, lake Meghalaya kali. Badu mane le nangthan setame Umlongpher ke Karbi Anglong kali, Meghalaya si do, Meghalaya aso nangchelai, nangkacherai bor-i pusitame ilitum kadokave tame chepaidundedet pen labangso Umlongpher Karbi Anglong arlo kepadabra thekji aphansi kadokave ta cherapdun nangpo. Lasi pini a-video ke la-ansi ington pon lonang. Lason athak asose, lason Karbi Anglong alam an a-video kelang longbomji aphan nangli labangso channel aphan subscribe iknon. Anate neli ke-upload pen nanglitum a-video lang longpiklo. Kardom.